Langpher habar bhomrui adarsa gudam rong piarong ameka Rulen Engti inut abangpho Rajasthan ansai kachongdat dam kedam pura ingbodet ajok ahema solatum mang'hu phrong kedam tang jak hong chiklo ni phai sir kep arni Langpher habar ar lokedo bhomrui adarsa gudam rong piarong ameka Rulen Engti abangpho Rajasthan ansai aphan pura arnigang sampor phai trok apor Awar Assam Express train number 159099 train Adobalake KSI pen si barponlo. Tong sekau train a ticket ki book ajok waiting list si dunang koklo. Ke bar por hut ahem asor dipenti terang pi aphan ke than tekang ke ne ke waiting list si kidunji la si station 3 si train adoba kachelar nangji pusi than tekang. Kedam ahut ahem asor la pen chepochero atum an sitame damnang nelo pu khangdun lo bonta madu alamta arjujesi sai ka chongdar aphan barjuilo lason si jakhong chiklo ni phai sir kep arni jongsi train arlulo plotangte Rajasthan an kepale ja phan la ke pani thom nangji mate ni phai krehini arni an ke lenang po kedam bom apora hut ahem asor atumta phone pen birta che abdun bom lo bonta ni phai kre si arni ahem asor birta ka che abdun apora hut ke Rulen Engti aphan phone long lesi UP ahabar mate Uttar Pradesh ahabar Garakpur along Avinash po abang pusi phone dengdon lo lapen bangso aphon ke kanghua tumalong si kendun pusi than pachini po Lasong si kepoy dat Rulen Engti kedam tang ningkan suri hinira pli pho aningkan pen Rajasthan habar along si ningkan kep pre pho an sai choklem si ahem chelang lo lapen amumara tuma phan lo pacharli lo pinpur pon me thang kacharli che o bup si amumara tuma phan BAMA paun lo non puthat saya phan pusi Rajasthan an barthulo bonta pini arnianta Rajasthan ke leledat ke ahem asor lapen amumaratum mang'hu phrong si dokoklo lasi Rulen Engti ahem asor lapen amumaratum pen kar bianglong arat angtan sai ke claim ke doan aphan pusitame Rulen Engti aphan kiri along aterat dunja aphan kachuni ripon pado jong si theklong lokabang calling sitame 6000634168 along birta ke pale ja aphan kachuni ripado Nanglitum hem chikimik bomma Nanglitum aphan anam ki jumpen cement rod tin tiles lapen inghapen chenglok ason hem ki mahormu akemenei sita anam ki jumpen nang igjima nang igji plotangte nanglitum aphan bertakme Dipua hitialong ke don nongnam che thang klong aklat glass corner along nanglitum hem ki aphan kenang jason do anta non pen ke long porikpo Nanglitum hem kachiki mahut mesen kenang jason dipua hitialong long ledet ajok Nogao Guwahati damnang kokma non pen ke matha nang nelo hem along kenang jason amke joy ke lapen anam ki jumpen nanglituma hem thikku palong amat long porikpo Nanglitum hem chikimik bomamat kenang jason do anta kenam ja phan akisung dokok ploten non pen ke sung nang nelo Angton ahormuta anam ki jumla pen akemenei mate quality ahormu joy ke pen nongnam ka chethang klong akulat glass corner along long panikpo hem ka chikim ahormu ko PC kenang igjiba anam ki jum pen chenglok anam ke so ahormu anta long panikpo la se pader de pin pen nongnam ka chethang klong akulat glass corner along humrik dom Adim lake rong khilan lapen dipu IT jamblia thon akumle adung lapen dharam nala anparta panbari along kedo nongnam ka thang klong akulat glass corner along humrik no lapen ang ton alam ka chini pameji lapen karjuji aphan pura 99570 13817 along humrik no